Sir, ana iti kang runaan nga rason iti panakauram iti balay wenno iti pasdek negosyo. Dito ipasukin, according to statistics tayo dito ipasukin, ti kaadwan na ket dito balbalay nga more oram ket kabuti kapabayaan ti DJ pinagluto. Yamanan tayo, konakta tayo dahil kasi karep-report ko ta kani office of the kani mayor tatay nga from January to this date awan ti major nga fire incident tayo andaman gitay pabasit lang gitay rabies fire lang kasi ay ngem no residential fire dakkel nga yaman tayo kani Apo Dios sa awan pay ti nauraman nga dakkel ditoy pasukin itat nga tawen. Siguro ditoy nga ta successful nga program ti Bureau of Fire nga jay uplan ligtas na pamayanan kasi every week agrobroving kami at information dissemination mi nga panggep ti detoy pinagan-an natay ti uram no DJ met cost ti can origin ti uram ditoy pasukin based on previous incidents pang ti kang runaan na paggapuan ti uram ket idjay kusina ti ko naktatayen DJ paglutuan mabaybayan tayo digiti uring ken ti may sapay digiti charger ti cellphone nga mabaybayan nga nakasaksak ta adda ngamin digiti bisyo tayo nga nalpas ag-charge tayo no nalpas tayo nga ag-charge ti cellphone handay mo tuksoten DJ outlet no digat dito mo lat pang iksutan DJ cellphone naka-charge mo lat DJ charger amo yung charger babasilat ka sa stand na ti waya na di ba ganto tendency ng pumudot DJ waya at a certain time maalan di temperature aguram so ti may isang cost ti uram tayo dito pasukin. Sir, ana kadi iti makunkuna nga octopus wiring. May sakadipay deta nga rason iti panakauram iti may nga balay wenno pasdek negosyo, sir. Octopus connection tayo nga makunkuna sir. Kas pagarigan DJ may nga extension nagusarek extension wires ket DJ plug DJ monos saksakan DJ extension wire nga inaramid tayo ket tallo kas pagarigan tallo. Yes, sinaksakan tayo DJ dua tapos DJ may isa nang saksak tayo man digitay iti magatgatang yatnanganan pang tawagan DJ yan te agkukross ti maisaksak digad mano ti load na DJ nga kwan lalo no tinaala tayo nga muno inaramid muno nagatang tayo extension nga wire tayo digitay na i-increase certain times nga maususari adan tula tayo tay maala na DJ load capacity na muno DJ temperature na pumudot dya wire iso ti pangrugyan ti uram nga pa DJ octopus connection iso nga iparparit mi DJ kasi ma-overload to natay latan in parlance in layman's term ma-overload DJ nga saksakan. Sir, ana iti karirigatanen nga rinesponde anyo nga uram ditoy pasukin, sir. Ti may isang kadaklan nga na respondyan mit idi damdamok nga aghepe di 2015 na oram dito Pangasinan dito barangay stansya wherein several DJ paglutuan ti asin ti na oram way back 2015 diya ti may isang nga dakilan nga na respondyak dito idi tayo pasukin. Ken no, in terms mo ti rescue, tingamin ubra ti BFP tatanggat na lang pang firefightingin. I-cater mi pa iti BTA's rescue operation. No, panggap ti rescue, mo tayo mo ti pasukin ng malaylayos. Hindi ka pigsa ti way back di bagyo nga napipig sa tidikwa income rescue
ti digiti na trap nga tattao dito pa ado deta nga rescue talagang ikwami met ti DJ biag mi angem train kami met andada mo digiti trainings mi so nga amo mi met ti aramidam mi. Ana iti greatest fulfillment mo sir kas may isa nga firefighter? Greatest fulfillment siguro DJ ko maka-save kami ti biag ken no DJ mai-save mi DJ ari-ari a properties da kasi tay kunadan may mayat pa tay matakawanen ngem tay mauraman di ba iso nga no ka asib DJ no simple thank you ket nakadakwada ket nakalaglag antirik namin nga pumanawen da kasi amuming nga na kwami jay na fulfill mi jay trabaho mi para kadakwada. Sir, anat mensahem iti publiko. Tapnon iti kastakit makaliklik kami iti pan nakauram kadigiti balbalay mi sir. Kanayin ko ibagbaga sir no lecture kami ti fire safety seminars no mapapangam ti barangays or digiti establishment. Kitan tayo DJ electrical wirings connections tayo ken DJ paglutuan tayo ken agan annad tayo DJ lalo no adda babasit nga ubing tayo DJ paggapuan ti apoy kas pagregan lighters posporo ta idolin tayo amoyo digito being curious dan no minsan kitan dano kasano nga ta kunada DJ posporo ket nayayaman da makaisot pangrugyan ti uram sa teko nakatay wirings ayan no dilapidated then no makita tayo nga maperper din pa-check tayo digitay qualified nga electricians or electrical engineers ta check and done no mayat pela digitay electrical wirings tayo ti balbalay tayo. Sir, maminsan pa'y agyaman nakiti oras ken gundaway ngayon pa ay mo itinumo. Nga apo Diyos iti mangaywan ken mangtarabay ken kasarkas panangida ulom iti BFP pasukin. God bless you sir. Thank you met sir. Ito yung inted mga gundaway nga tapno mailawlawag mi met. Tay konaktatayen, dito yung trabaho mi ken dito yung personal nga kabibiyag ko. Damok nga ma-interview kaso ala kita agyam-yamang kami apo Sir Sirib ni Locano nga dito inted mga gundaway.